Ach, die Flugmission, überhaupt keinen Bock auf die Dinger. Ah, what's Toreno up to now? I'm feeling a little exposed here. What's your take on this? Damn! I thought them was your people. Listen, Carl, we've got a problem. Some traitors from another department think they can help the overseas situation by financing militaristic dictators in exchange for arms contracts. Hey, ain't that exactly what you do? Well, kind of, but we get to pick our dictators. Degenerates that we can control. We try to stay the hell away from these guys with principles, 'cause that just muddies the waters. Yeah, okay. Okay, so, of course, these idiots have stolen a consignment of landmines, and they plan to offload them in the Middle East and cause a little ruckus, and everybody goes crazy and have a lot of problems. I mean, Carl, do you like maiming people? Just curious. Maiming? Some people, shit. Anyway, the point is, you and me, Carl, hey, we're the same. Now, yeah, it's a dirty job, but somebody's gotta do it. But if you screw this up, it causes a tinderbox situation all over Latin America and the Middle East. Now, look, I spoke to the big man. You got clearance to eliminate these fuckers. How's that? Huh? Man, kill government agents? Kill Schmill. Come on, don't look at it that way, will you? Think of it as pest control. It works for me. All right, come on. I can't stay here now. I'm too hip. I gotta go. Okay? I'm outta here. Wir sollen auf die Rampe. Ach, ich glaub, das ist schon die Mission, oder? Ist das die Mission? Ja, das schaff ich doch gar nicht, oder? Das ist ja sauber schnell. Wie fehlgeschlagen? Spinn ich? Hab ich das jetzt richtig verstanden? Jetzt können wir. Ja, Moment einmal. Also ich glaub, das ist sogar die Mission, oder? Wo ich gesagt hab. Nein, es ist eine andere. Aber ich glaub, die ist genauso lästig. Also wir müssen auf die Rampe von dem Flugzeug, bevor es abhebt, und eine Bombe platzieren. Also das überspringen wir jetzt. Alter, das schaff ich doch gar nicht. Ja. Ich glaub mal, das wird wieder was Längeres. Wobei, es wird ja bei uns schon bei jeder Mission was Längeres. Aber es sind schon ziemlich, ziemlich blöde Missionen dabei, wo wir wirklich immer ewig lang da sitzen. Kein Wunder, dass GTA nicht vorwärts geht. Weil wir gar nicht vorwärts kommen. Weil wir mal jede Mission 10-mal machen. So, das überspringen wir wieder. Die Fassel dürfen uns nicht erwischen, ansonsten sind wir fertig. Jetzt aber. Du sitzt im Flugzeug fest. Naja, immerhin sind wir schon mal drin, jetzt. Well, you know nothing. Yes, he. What you gonna do now? Was denn jetzt? Ach, das ist auch nicht gut. Ja, Alter. Also wir dürfen nicht mit dem Flugzeug drin schießen. Ja, es wird immer besser. Das heißt, wir müssen mit Nahkampfattacken die Gegner weghauen. Zum Glück haben wir noch das Samurai-Schwert dabei. Von den Opa, den wir mal da auf dem Schiff umgehauen haben. Also nochmal. Also uffgekommen sind wir schon mal. Dann werden wir's beim zweiten Mal auch noch schaffen. So, seht ihr das? Drin sind wir schon mal. Jetzt brauchen wir einen Fallschirm und dürfen keine Fassel kaputt schießen. The great day will come. So, seht ihr das? Machen wir das eben so. Dann ist der schon mal weg. Jetzt müssen wir da in die nächste Ding rennen. Come on, bitch. Gut. Jetzt haben sie eh keine Fassel mehr, oder? Jetzt geht doch nichts mehr. Das ist gut. You just a bitch. No problem. Ey, Moment einmal, Alter. You're messing with. Werd du ja nicht frech, gell, Bub? So, den haben wir. Da ist ein Fallschirm. Doesn't concern me. Also, Fallschirm haben wir. Und wie ist der nochmal aufgegangen? Das weiß ich auch schon nimmer. Pass auf, das muss ich gleich mal schauen. Sonst, glaub ich, dürfen wir das gleich nochmal starten. Steuerung zu Fuß. Oder? War das per Ding, per Fahrzeug? Steht auch nicht erinnert. Gut. Das heißt, wir müssen das dann ausprobieren. Und ich hoffe, wir treffen die richtigen Tasten. Ja, was tu ich jetzt? Was muss ich denn da? Jetzt haben wir einen Fallschirm. Haben wir die Bomben schon drin, nicht? Steht denn irgendwas von Mission, wo wir machen müssen? Ja, sollen wir jetzt schon springen? Also ich spring jetzt einmal. Ach so, ja. Also jetzt wissen wir's. Ja, Kruzifix, wir kommen überhaupt nicht vorwärts. Das wird wieder mal eine Folge, wo wir nur eine Mission fertig bringen. Das sagt uns aber auch keiner, was wir machen sollen. Das heißt, wir sollen die Flugzeuge irgendwie zerstören, aber mit was? Das sagt uns wieder keiner. Das heißt, jetzt nochmal eine von, nochmal die Typen über den Haufen hauen. The drama is the law. What the hell did you go to law school for? I haven't changed at all. I was always overcompetitive and shallow. Ja, grad noch. So. Jetzt hauen wir nochmal die Burschen über den Haufen. Das war ja relativ einfach. Idiotic mammal. So, einer weniger. You gonna hate this. Der ist auch weg. Pass auf, jetzt kommt das letzte Fassel, jetzt hat er nämlich nichts mehr. Come on, asshole, then fight. Kruzifix, jetzt hauen sie uns zweiter sei. So, seht das? You evolved from shoes. Oner noch. Du hast den Fallschirm. Ja, und jetzt? Platziere eine Rucksackbombe. Hammer solche? Hammer. Und wo? Hammer platziert und jetzt? Soll ich drucke? Ja, und dann soll ma ausspringe. Oida. Is des e Mission? Also ich weiß ja net, ob ich einfach zu schlecht dafür bin. Oder ob ma uns einfach zu dämlich anstellen. Das gibt's ja gar net. So, das kenne ma bereits. Ja, also nochmal von vorne. Tut mir leid, aber es geht leider nicht anders. Scheinbar stellen ma uns da einfach zu ungeschickt do dabei. So, drin sin ma wieder. Jetzt heißt es wieder die Agenten ausschalten. Well, you know nothing. Excuse me. So, erster weg grad. You little punk. Der is aa weg. It's gonna be easy, bitch. Was treibt der jetzt? Kommt der? Great day will come. Zwoiter weg grad. This endangers everything. Aua! Bursche, hör mal auf damit! Sorry, my fault. Also ich muss Mausrad nach oben drucke und dann sofort ausspringe, ansonsten sin ma fertig. Pass auf. Moment. Ja, wie geht denn der Fallschirm auf? So. Ja, na Gott sei Dank. Endlich hammer das. Jetzt müssen ma natürlich nur noch landen. Ich seh grad weiß. Wahrscheinlich, weil ma ziemlich weit oben sind. Gut, da müssen ma uns jetzt einfach mal owetreiben lassen. Irgendwann kommen ma schon owe. Aber zumindest hammer's jetzt endlich geschafft. Ja, Gott sei Dank. Also da bin ich richtig froh drüber. Das war vielleicht e nervige Mission. Und im Moment seh ich noch gar nix. Moment einmal, ich tu mal den Ding aus, den Mod. Ach, jetzt is er weg, ja, ich seh trotzdem nix. Wo sin ma denn wir?